kuna black soldier fly. Ngeke ndoto kibisi. Ingo sine bisiri. Enyombe mane bisiri. Ebi ndebe kano bya betwamo ebikorosi amakonde anza kulyo bucha bulwokora okugula. Amasakara nechianga chirero kurani etogo chirusiari chiacha nektaliga ntogwate ndikoko esheda kyabina chesisini yabisamba keniyo sibwate sumu nkebasa kwenda mubondo igo mwino weiga obucha bororo chibuni chiminge ntogari toya abantu bansi korosi chipost choko gita kuruso buchabu ege swere nga taka ni mali obuchafu nechibenzi lakini ebyombe biroro byalikuwa busetawiga ntawa metano ebinge ewigeria abantu bane abantu abambra bokwabuza lakini ngento kubo ekero kwirukwabuza naki ekubwatikana n'emyora abantu bakubuli okwabuza nke monda wande kubuli ekyabuza natebinga lero narangire abantu amonspika gesadium uko wabuli nekroyo umuntu nemwensi ukuleta omuntu abwatwe agende echera ndogo twaleta onyaze bibago na biko gamba naburanyo abasi na barabo mu bino na barabo mu bukuwa mpasi lakini aba muraba bonspi entagete batwale manas ndogo twale timwe konye kurwane tauni abande ebayimuka aba nabasi bakaguri character ko fire station gaiga character kenyene bakaira yachukubate rojugi bakaiba epolende error korwemenwa abaskali baitomba kolega senye inkide kisungurangiri gochiase factory egosamba chichuma mumba etero ranga kingani bagandega gabana mbya waika chingaki chitaraika kange kwanyolere musoli emekora niriga kunya wonju kana niri tanya ande yende ni maite montagereta no mulema goko batu eto tinda eto kwani gende kina basuku chibadenga ikyara nata ukwana bube nto wanja aba sayaba kimubwate chingro bwante koyore giosik okolega sosona on chinyin egasi awono kwibira bangina agaiga ochotenga license kajere ende chiringisa echi 500 ebikoli ebyo lazima byere bono ebe na basi ebe ningo nto wanja ebi bako betawima ndo wanaini aba mrabe chipigi balema ndege temba sana aba mrabe chipigi kero yo moino tuatebere bya abantu lazima banache estika lazima munache estika na litora anyare no kuigore mitaro